Tuhan kita Nabi Muhammad pengulu kita hai sahabat salam saudara Assalamualaikum sama ta'asyam dengarkan ayat doa tinanan yang alakum mutakasub para manta'asyam malalaikan kita watan yang malalaikan amal atau memusyang antakolai pancokan diri tetapi kau tidak sama to merugi pituala banyak watan yang kaji ganti otak pengocok kopi kepada kawan telah konten mengatakan awal jawab jalan di kukuan aku saja mengatakan awal pandai barikan banyak tak bilang bukan tetapi makannya sama tu juga garam yang putih lado bakinya kinyam batinnya bana menyilik kelawan nota dan kadang sangai marah mengatakan awak lah pandai mengalah barikan banyak sampai melimpah tetapi makannya je lado bapatah di pagatuk lado waran dicaca tanang adangai lah sangai marah tanang tinggi kalangi jauh mengatakan awak lah kadang dirantau meninggalkan lapua tetapi istri berampik makan kelapa awak parewa tidur di surau lupa dek diri pantat tungkui pakai julu tuli nama minta tarui tetapi awak sibuk huruf awak narungu potongan Cina itulah sifat nak kampung abad darui mengatakan awak lah bapan kipak PT bapak rozimin kapal lupa inti tetapi disandang pabik jo MD batinyo bana jadi kalene imo akan urang awak mentege awak narungu bajalan lele lah duduk di kandang kau di lose lah duduk di pelanta barasur sice bagalima ngalemak dengan ngaleme sakian si kudo jonde-onde obat itulah sifat yona sija hilman sija ingin yo mentini kemudian hari kola tasunara ingin ko tasunungi
Lulullahi dialamu Allah iyo Tuhan aku wa nabiye mu'alama ditu ayuran di imana kae osabana aladnyo rasule kulini pa wanallahi aladi dalam malai adana gari lay maka mana adinahi alati ado lena Tuhan malekana nyo wanallahi sabado tolan suwa udaru yo dangari yo lede sini dangoy menjua ori to dari kile ade bapi ade sekanarang aman ko yo man ko iya ledi sambune ade ado sana apa lenyoi ade nani ado ade banana sabade ade ado banaka aranu aleka aranu alareka kami ionola sudah obatanyo ilalahu Muhammad nama Rasulullah ilala nantulan ditanyo karena iyo saban tajako ya Alatu buhayo jo nyawa mano nagadang kadunyo ilala ene adalah kabule pinta jo pinto ya mule jamule kami yo kamangaji ngatana la bata ola jodu ilala la la ene Wainan sudarwa yo kari odekandu ya mule jamule balana karonya dana la taruso di semu ini lala la ore Dana ada pe ola pi domano depan nama anasan tua aladi angin ola bati bolio maba anasan bu waka putu sampai supayona anajana zamo na jangan kaji alai surah kalele ramo jika tak ada di kandung haji siaran harus diujar
kajian banyak tak ada keputusan. Oh karena begitu pikir olehmu sebuah adik suara nak tentu yang mana apa dengan nafsu baikkan apa dengan rabahu siapa mana akan dirinya seolah mengana akan Tuhannya pamannya adil baitulah lelo dan baitu janganlah lupa untuk kaji diri nak nyato sabananya diri nak bantu lainnya la ilaha illallah kalau dibaca limanyo ampe janganlah lupa kulimah kalau dikata ayam kerajaan menjadi singaja naik kulit dagangnya baure batulah barabu balimpo bati bajantu dipandang barupo padu hakikat lemai samato limah lana ilaha jangan lelenga ya itu tubuh ayam lana sabita ya itu rohani nyawa najilah tidak baik kulit badak yang badar tidak ladeh bahuri batulah sebuah tidak ladeh barabu bajantung bati ada tadi pandang lana jomato ini tak dapat didangar yo telingo ini ada malaikat suci sungguh terjali Namo Muhammad zahir batini ayam sabita mangko ketentu bio dicari dengan olehmu laju mato hati dia cuacu kulima ilahi pinta ke guru iyalah wujuan namo diriku mana diri oh iyalah itu lebat hakikat diri yang jelas dipandang tak angus dia nama tak basa jawab padunya pasal berubah malaikat nyota di gudang tak baca bukan indosa di pada pembukal bukan jom minum bukan nyom makan lalu na jauh jago lagi aku jangan supaya nanya tohe ini nama tujuan yang tak kalah yang guru kajian ulangan yang lebih kaji benar dalam kesan pulangnya ya piku pada kesan pulangnya ya kalau Allah limah Allahu anak lainnya itu banamo si wujud muan wujud muatala ya tidak hayat mafahal sama to ko kurang ingin wadangan kami salah ku ibarat abu acara min anda lali buah lade jalamin anda ola pegang di dalam lade jalamin karena dola bayang-bayang oh sarang
cara milih jo kalau ditimbang oleh ayang kerja misalnya tara dengan ayam balad sabita lada cara mindo dan lici bayang dengan ado sarugo tabuka dalam sarugo kampung yang enak di pasal pengajian oleh sakiam sajo sekarang latibu pulau masuknya yang masuk oleh menjahawabe kanyo hainan cako iyo nyawa jo tubuh iyo nantulan kanyo pulo iyo kado zahirnya iyo dangakan pulo iyo tu bagi tu nanggadang samparono iyo kado lebatinnya oleh nyawa nanggadang di batang tubuh itu bana jarunyo lain anako jalle ala de ala lambo na sudaro tubuh dana cali adna le sabu ajuntu ya watil ade to lambo sabu oto malakul le kagadang le rumahnya adna le itu mesi modana iyo namambao de barapi ba itu bana yo de beresnyo dena iya aneko na jale la dena bana iya aneko la tu dena tantu katola la kola agam punyo iya ikola tanyo katola tu dao di pasal nyawa juo dena kami tanyo dena nyawa orang mati salamunanku dari Nabi Adam sampai sekarang nangku karantina nyawa ada nanola di manu pulo timbang dosul coba alo di manu bana nyawanya dan jadi sado itu dari kami baduo tolonglah jawab sakudaiku sabari janila sami tiada lupa nak kami danya oi batamu tamu buah naraja jo laguna sero laiko nyato dokile barapi sekarang nangko kades ela dela pano kadi kanda ala de kampulo ya dela jawat dan lesa sudah hiko dan dengan meladawa salano tapanon tola de basamu oh